Salam hore. Om Swastiastu. Halo Sahabat Kucita Dewi. Nah, balik lagi bareng aku kali ini di OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, aduh, luar biasa banget hari ini Kucita mau ngobrol-ngobrol sama siapa. Dan kalian pasti tahu, apalagi pencinta seni arja, beliau adalah seseorang yang sangat lucu, luar biasa ketika berada di atas panggung. Siapakah beliau? Langsung saja kita bareng-bareng ngobrol sareng Odah Rusni. Om Swastiastu, Odah. Om Swastiastu. Punapi gatra, Odah? Inggih, mangkin kami bahas. Becik. Ya, siapa yang ndak tahu, inilah pemeran dari Liku RRI. Nggih, Odah, nggih. Patut? Inggih, inggih. Odah, tiang mau ajak ngobrol-ngobrol sedikit. Nah, Odah niki kalau boleh tahu, kelahiran tahun berapa? Lahirnya kira-kira niki nggih, nak ten uning, masih dumun berkejali gitu. Nggih. Minam-minam 49 gitu kira-kira. 49, nggih. 1949. Nggih, wah, kira-kira. Berarti mangkin kuda umur Odah niki? Nggih, sampun kira-kira 70-an sekian nggih. Ampun, nggih, ampun. Tapi masih eksis banget. Odah, Odah niki kan terkenal sebagai Liku nggih. Nah, kalau boleh tiang tahu, Odah nika memang pertama kali nika terjun ke seni arja, napi wénten mulai dari menari atau bagaimana? Ané siki nika arja kan ya pisan. Arja. Ten tios malih. Drama gong ten, ten? Nggih, ten, nah, arja kan pisan. Berarti memang langsung terjun ke Nggih. Nah. Wénten ya banjar tiang makarya kumpul ngarja sebuna. Oh, kénten. Nggih, banjar tiangé. Makarya lantas nglampang salya. Oh, kénten. Nggih. Nah, waktu nika pertama kali Odah terjun di seni arja, Odah sudah memerankan karakter Liku? Ten, ten, ten. Durung. Ten, oh, durung, durung, nggih. Dumunan napi? Nah, dados Désak, ya. Désak Rai. Nggih, dados Bayan Sangit punika. Napi? Bayan ajak Sangit. Oh, kénten. Nggih. Waktu nika sira Likuné? Nah, ten daging Liku. Oh, ten daging Liku. Ten, nglampangné ya. Judulné ya tios tuh. Oh, kénten. Salya ya ten madaging Liku. Oh, iya, iya. Nah, kenapa kok bisa dari Désak beralih ke Liku? Ah, nika lah né paling malu pakang raras kan. Seteng Jaya pakang raras nika. Ten dados tiang Bayan Sangit ajak Ibu Chandri Singapadu. Oh, iya, iya. Ah, pun kénten. Ten wénten antos Pak Rubak, Pak Angsul ngambil antos Mbok Ayan Sadra. Nggih. Nika nang Déwatan. Begitu ten ragané baang ngigel kénten. Kin bapakné ten baang ngigel ragané. Ten baang ngigel nika apané judul arja nika sering madaging Liku. Nggih. Ampun ngrered-ngrered dang kéntené judul pakang raras ampun ngrered-ngrered ngrata ben ampun uning kén pakang raras nika. Nika lantas tiang naik dados Liku. Oké. Paling nggih. Oh. Wénten Likun tiang niki ten maguru. Ten maguru, tapi setir di tengah kan, ke timpal-timpal empu di tengah kénten. Oké, nggak ada gurunya. Odah ndak ada belajar ke mana kénten? Ten, ten wénten, ten. Berarti otodidak sendiri? Nggih, rika wénten nggih, dados Liku sendiri wénten. Luar biasa banget. Oh. Nika waktu nika, Odah pertama kali nika punya nama Likunya? Madué nama apa sesuai lampan? Oh, kénten, banyak namanya. Nggih. Odah, kalau Liku nika kan identik perannya, kata kutip, gila, buduh. Nggih, nak, nggih, nggih. Benar, benar nika. Nggih, nika ampun. Buduh. Wénten ya buduh, ten ya buduh. Daging masih dija pantes daging buduh. Oh, iya. Ten ya buduh-buduh ya langsung buduh nika. Ten wong ya satwa. Benar, benar. Karena banyak yang bilang nika kan kalau udah karakter Liku identik dengan buduh, orang gila, kan gitu. Padahal kita kan ndak seperti itu maksudnya, nggih. Nah, Odah sendiri melajah magending nika dah. Ya, apakah Liku nika memang harus seperti nika magendingnya? Kénten. Nah, kénten lah né, menang Adri. Napi nika? Adri, gending kembang Adri. Seperti apa nika dah? Siapa mungguh ring buana alit iku, tung, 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 kénten. Wénten nika nikin. Hari nak ngusir tiang teka ring Singapadu, sugra tiang Bandung. Okané kan Cok Wisnu ngkarya di ISI. Nggih. Nika ajin nika. Kénten mangkin nunas gending, punapi gending di tiang, aduh, sugra, sugra tiang doa. Awak tongos di buduh nguda ngalih gending teteg, nak ba ada gending teteg galuh ngelah. Nggih. Jani gending waké keneh aba ngangin nang teteg nang dadua aba ngaung keneh anak, keneh keluarga sari aba. Nyi sing pantes nyi melajah gending niku. Oh, gitu. Nggih, kénten. Tan dados magending bebek. Kénten. Tan jati melajah magending niki té nak wau-wau masih tiang nawang gending kéné dapné ulian bani buku-buku, ngebit-ngebit tang uning. Uning bedik-bedik énten di buku ngalih pang ten kandang. Péh ada orang sunyi dan lain gending yang ngandang kembangé kéné dak siati. Nah, di nuju di mesaut-saut té di tengah nika pang nyak mecantol masih judul nika. Nika dot yang masih melajah magending kénten. Yang pertama ling mara muruk likutan ja mula ten icén mula magending pang né bebek, pang né biasa pang kanti nyarik. Ya. Memang harus, apa namanya, harus pang madaging bengar-bengor, bengar-bengor, ngéten, nggih. Oh, iya, iya, iya. Nunas sugra titiang beli agung imo dados. Tau énten ya nak meneh. Odah, mau tanya niki, Odah dari umur berapa nih ke berperan sebagai liku? Kari inget? Betul, betul inget. Pakang raras tahun kuda ini ke pakang raras dan jaya. Uling bajang ampun dados pergina liku. Nggih, ten bajang wau niki, ampun tua penik, pakai timpal itu. Oke, ten. Dados liku nggih. Oh. Dumun pakang raras dados désa. Nika kari bajang. Udah désa kari. Oh, ada bajang nika. Bajang kari. Bajang nika. Nggih. Oh, berarti beralih ke liku nika sampun menikah nggih? Ampun, ampun, ampun. Pandau ya wau-wau kénten ampane timpal ngajak-ngajak nika. Harus liku. Nyet, tiang nak gelung, tiang nak désa dumun masih dados liku. Oh, sampai mangkin? Ten, mangkin ten, kénten nak timpal. Suud nganggo gelung désa, bes jegég liku ngenah. Énten nak timpal. Nah, enak tiang ké bapan tut kodi. Nggih. Gelung bancih idapné adané kocap bancih gelung. Kanti kaya mangkin anggén tiang masih. Gelung désa tiang ngoyong. Silih kan bagus dona. Oh. Saking di Bitra nika jag wog ngaba. Wog alih luung-luung né alih. Sira-sira kalau nonton nanti niki. Udah. Bagus dona jag alih luung-luung né nika. Sedereng bakat gelung tiang jag nginep gen terus ke kubun tiang. Metapsu ada bas kéné milah ajak nganggo ngalih gaé. Aja kénten. Kadén tiang nak ten ngedotang gelung tiangé gitu. Ragané dot masih dadi désa kénten natak tiang. Ampun ragané polih masih natak tiang yang pang lima, pang telu. Ragané ba dados désa, dados liku. Dados liku ragané. Nganggén gelung nika terus ngéten ya. Nah, ya nika ya jeneng api naé gelung-gelung tiang. Pebilang yang tanah naken, ada satu adi liku nak adi désa. Yang boman muruk si Rusni ya. Nak nginep kan terus tuh. Yang boman muruk si Rusni ya. Ini gitu, kalau tiang nata nada ngurung tapi ragané natak kan nika ya tempo. Ya, langsung ya belajar. Nggih. Antu langsung pada Berarti Odah niki otodidak nggih, tidak ada belajar napi pepeson dan lain sebagainya. Yang désa nika ampun, patok malu. Anggon patok. Mangkin kan ucap-ucap kandang-kandang désa nika né. Raosné matah-matah nika duduk madaging genén ya cara mangkin né. Sakadi madagang laé si ramé nak gedé nika betarik mirip ken timpalé masih niki. Timpalé empu kan. Ampun lima tengah beling basangé. Nyaman niki né paling kelih tan kari. Tan kari lima tengah 6 bulan belingé kari masih ajak ngigel tan wénten dugas setahun nika tan wénten pergina liku. Wénten anggéna panak monjong tan timpalé setuju. Énten. Mani wau lekad, wau kepus pungsed ampun mampu kéné panak tiang nika né kelih, ha. Iya, iya. Énten gelem rika ring Payang, di pasar Payang né ngigel masesangi tiang. Suud ngidih nyonyo nah, suud kayang otoné gaéna. Bé gulig dia, guling pun suud dé nyonyo. Nak ten nyak dadi kutang jumah, bang tiang penyedotang. Bukut tegen jedot, nénten majak ya terus. Berarti Odah waktu nika dalam posisi hamil pun masih menari nggih? Tari. Top. Tari, ampun. Berarti sama tiang. Tiang 9 bulan kari ngigel dah. Waduh, berarti man yus-yus nih. Sampai lahir dah, tiang dah. Iya. nggih. Hari hamil nika tiang juga nari. Jadwal ben siki sore nika ten nyidang. Wah, ternyata niki sama Odah lo. Man yus-yus bedik nyen. Wah, Odah sangat luar biasa karena banyak banget yang napi adane pengen belajar memang meriki dah, termasuk tiang sendiri juga. Tiang menjadi liku nika kan memang Odah yang jadi inspirasi. Karena pakemnya, apalagi tiang tahu Odah kan di RRI nika, RRI, Arja RRI, sangat napi wastane nika, pakemnya itu sangat luar biasa. Odah nika di RRI, ingat tahun berapa pertama kali bergabung? Ada ingat tiang. Nah, kok bisa bareng sama RRI? Nah, ibu tiang magaé drika. Oke, oke, kan ibu tiang, tiang dadi tukang gandeng. Setiap tiap 1 tahun ngaé nak pertunjukan. Kan ibu tiang ya pantas ngigel drika pentas. Nggih. Orang ten ngelah penganggo. Ampun penganggo ne gelung bau sing ngigel. Panak apa kali geleng kemone tiang sesedos desa. Oke, saking anu, saking studio nika bebesu daging alangsi kan. Sebilang wénten 1 tahun wénten pertunjukan Arja nika to, nah Arja Bondres napi jo. Nika ndeseng kenal kénten kanti lantas sengkurane saking nim karya di RRI ne mangkin ning Sanur niki kuren dia. Nika kenal aduh-aduh kén timpal-timpal nggih. Berarti ibunya Odah yang kerja rika. Nggih. Ibu pergina. Tiang durung dadi pergina, ngaé sepuh nang di banyak ibu tiang ampun. Oh, ibunya berarti ibunya Odah ampun, ampun. Dados mantri buduh. Heeh, waktu nika. Nika nggih. Mangkin gending-gending ibu tiang nika. Apa tiang dumun nang bidana, sik metuk ribu tiang lantas ragane melatih nginep satanggén adi ten tenten mulih, bilang pules magending pepantun nang napi ja pantas gending emen tiang. Tiang nak sesai ya nutut teng ibu tiang ngigel to. Oh, nggih, nggih, nggih. Ten udut nawang masih bedik-bedik gending. Iya, iya. Oh, berarti ibunya Odah yang memang pergina awal nak dadi tukang adah ceritane sih itu ya. Jadi jak payu langsung gitu weh. Luar saja nika. Oh. Nah, dipasangkan dengan Bu Jero Camplung niki kan, nggih. Nggih. Nika pertama kali memang langsung dipasangkan sareng Bu Jero Camplung. Dan pertama kan Bu Repot sing padu desane dumun. Oke, enten. Bu Repot teng kari to. Luh Camplung to wau sat niki to. Oh. Anu ngajang Luh Camplung kenal niki dadi memen dagang gantal. Oh, karena dagang gantal. Ragane ada nak nawang-nawang dan uruk desa. Mantri pro uruk ragan kénten. Odah. Nah, ya ampun pertama nyemak desa raga mangkin nyemak perginone lelenten dia nyak metingga taksu rika. Jan ya. Jak pantet to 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 kan besik nak teng kayun taksu melincer. Taksu milah. Oh, oh iya, iya. Paling taksu nggih. Odah, Odah niki napi adane kalau di panggung nika, aduh, baru Odah ngomong aja penonton udah briah gitu weh. Langsung baru Odah baru mareng orang, "Ibu, ibu, ibu, ibu," ya. Coba dah, coba dah, gimana ibu-ibunya dah? Ibu, ibu, ibu. Briah, suba rame, suba rame nak dah. Karena memang kalau udah Arja RRI pentas nika orang-orang pada menunggu, wah, liku, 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 sira liku, liku, oh, Odah Rusni, Odah Rusni. Wah, namanya itu jak sudah menggelegar, bahkan Odah niki jak salah satu senior yang senior liku pun niki jak panutan, ngeten nggih. Nah, bagaimana perasaan Odah ketika masyarakat mulai mengenal Odah? Biasa. Ah, biasa gen kone. Kan dah ketika terkenal tuh. Kan ajum-ajum gitu langsung. Oh. Biasa, biasa. Kan biasa. Ada di panggungnya loh. Biar ya ampun di panggung teh, biar nak kengken bani nutang, bani tiang nutang, ten jo. Tan ada ngelah kena jejah tan. Ya ampun di panggung ya tios nika. Jadi tetap melulang tan medasar napi kene tuh. Odah nika lawakan biasanya Odah nika mempersiapkan dari rumah atau memang langsung ja spontanitas gitu aja? Angge ja kengken ja kal rauh ne nika pang keni ban masaut. Oh, gitu. Banten meneng gen. Oh, gitu. Tan ja mikir kanti di rumah kal mikir ka pentas nika tan. Ampun ya judul ampun rika ampun orena. Kene judul di rumah ja kan nyanan metemu nika tan bebas mangkin kali ya sangket ban satua nika penyak nyangket. Sebelum nyangket satua nika kengken kan dados ngorta dumun. Oh. Nah, ampun nak terlalu sek teng enten satua. Ampun nang sek ang satua kan dan pang nyangket bedik-bedik kan nyangket satua nika ampun. Sedereng kal ngadep satua nika napi dados sira dados gugul penasaran. Oh, gitu. Ya, ya. Malih nak masolah. Udah mangkin ten wénten masolah? Upah ada. Gumi jani cara kéné dah. Nah, dah mangkin kan pandemi niki dah. Pandemi, dirumahkan. Apa aja kegiatan Odah selama niki? Wénten virtual, mungkin pentas virtual. Niki kan di Tabanan niki ten kisid-kisid balik. Aduh, kan kutik. Waktu niki kayaknya wénten virtual nggih. Odah sareng kan nggih? Dika di kénten. Gedung RRI. Wénten nggih. Waktu ampun rapet nah kénten, kénten, kénten ya tiang usul masih tiang naden masih keni ban tiang kaya nika mangkin nang tiang segernya masih atin tiang dot tiang masih kan. Oh, PKB ya, Odah. Ya nika nyak anda sing seger pang. Odah PKB kaya niki niki? Nggih, pentas nggih. Wah, PKB guys, jadi ya jangan melewatkan pementasan RJ RRI nggih. Nggih dah nggih. Nggih. Odah, selama pementas, selama Odah menjadi Liku, ada nggak momen yang Odah tidak bisa melupakan? Pentas di mana? Oh, ini pentas-pentas nih. Oke. Ada yang kenangan yang paling Odah tidak bisa lupakan. Pokoknya jak pentas tuh né paling sing ngidang engsap raga gitu. Ten ya, ten ya biasa. Ten ya ada nak inget tengkat né paling demen né ten ada kena kénten ten ada penemo ten kena. Berarti jak ya biasa-biasa. Nggih, pang kalau menjalan. Dah, yén malah nak penonton kena aduh ibu, ibu, ibu kénten nah. Ten ya pati tiang inget ten nyana ada go besakrab. Jangan ngono lula. Iya, kénten ya mati mana. Nika waktu cokor mencelep ring triplek dia nika. Oh, di mana nika? Di mana nika dah? Ingat dah. Sing ngigel kéné teh, kesan jelas waktu. Ini sing Bali sing lu. Dija nika? Sak, sak orang. Lupa. Lupa dah. Boleh katanya macelos kénten batis sing ngigel. Oleh kénten ya panggung ya kénten tuh menyit tang kénten tuh. Iraga ngunyi mata pang ten ja sakit kénten sakit kan anggan becik masih nika tuh. Bangun nika tut makeket yang diubut bin kénten kat nya ang kénten lincer bin tiang kénten lincer diunda ke megang kal. Lebah majujuk biasa aja nika nika tenang. Ay alas yang lucu ya ampun segar. Oh dah, ya nak ngigel Liku nika apakah harus lucu dah? Ten, ten ya. Ndak. Kangge jo nggih, nyana kangge jo. Napi jo ampun lelucone pantes ngenen lelucon nika. Ten ngenen dadu raga mesuang pantes ngenen ten. Potong bang tiang mana ngeliu. Oh, kénten nggih. Nggih. Oh, harus iya. Pang bisa raga nyuai ngan nika. Berarti kan Odah juga Liku nika kan termasuk juga harus membuat lucu ya dah ya. Berarti nggih. Kan pernah mesti Odah di panggung nika ndak ada yang ketawa waktu pentas kan pernah dah nggih. Ten, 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 gini. Ten, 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 nak menang, misalnya. Ten. Yang di malah wénten nak, wénten nak. Dek, kena lucu nika. Di malah jak medake ngasane jak asane jak bisa aja mesuang kénten. Ten berpikir, lian nak rame kedek nika jak bisa aja kénten, kénten seketika bisa. Nah, kénten keni beban hidup nih kénten masang. Niki biar mengobati kangennya teman-teman niki. Coba Odah megending pepeson Liku bedik dah. Oh, dengan versi Odah karena jak mara Odah megending tuh nak suba nawang Odah Rusni niki Likune. Tiangin kewas aja nurutin tembang Odah. Coba dah pepesone dah. Jangkepan anggone nak melajah. Coba dah dari peson. Tiangnya dah di desa rai. Itu dah, Geng. Yuk. Usangane Raris sonang. Ih, lanjut dah, lanjut dah, biar mengobati dah. Dam dam samang. Pusungane. Songgéng kang Mahirip bulan kapitu. Mangemo-ngemo ujang. Tuara padang. Semining renteng. Alus. Manutan cecapingang. Magelokang. Ngarang api piwing. Nika pupuh napi dah? Pangkur. Pangkur. Nggih. Nah, nika ilut ngilek-ngilek nika kan, napi astané kayak romané kénten, berarti pupuhnya benar dulu, nanti kita yang ngilekin di belakang-belakangnya, kénten. Nggih, dija ja nyidangné nika, dija asané manis bedik, lebihan lengkongné, kénten. Oh, yan aduh. Ning milin masih lengkong gending nika, pang ya manis, ya pang, ya pang kari masih énten pengimbang, énten. Odah sangat luar biasa banget niki, aduh, di usianya yang, aduh, bisa dibilang niki sampun lansia, tapi power suaranya luar biasa banget. Aduh, Odah bener-bener dah. Aduh, napi nika dapangnya kénten suaranya dah. Ampun, ajeng kénten. Karena arja nika beda dengan tari lepas dah nih, kalau tari lepas yén bo bodin raga amen bo suba lingsir kan sing mungkin kanggo nu dah. Nggih, dadi penari lepas. Tapi yén arja nika jeg semakin tua, apalagi seperti jeg semakin pangus benak ngaba kénten lho dah. Duh, luar biasa banget. Odah, terima kasih banget niki. Mungkin Odah, napi wénten pesan-pesan buat generasi muda biar tetap melestarikan kesenian Bali khususnya arja, pesan-pesannya Odah. Nggih, yén wénten ngalih nyak ampun aing sukeh ni mangkin énten tiang ten nyepel ten kénten tiang mungkin dia bisa dados condong, nek dados nguruk dados condong, ten dados esak, kénten uning ya tiang dados iku, dados mriki nggih, dados mriki. Nggih, ampun, oh, kayun kan. Ngrenyak ampun ten. Oh. Yén sekadi oto di margi kan mriko pisan nih, si Bu Ade, Mama Ade, tiang kaku ajang kuda kerang jumah. Ngeten ten kija to nyodo kan kéné. Nggih. Dan dia ada nak rauh-rauh napiang. Ya, jadi buat teman-teman yang tertarik dengan seni arja, yang pengen latihan condong, desak, apalagi liku dan lain sebagainya, kalian bisa langsung datang ke sini, ke rumahnya Odah Rusni. Odah sangat welcome, bahkan menginginkan generasi muda nika aktif dan bisa melanjutkan daripada kesenian arja. Kénten nggih, Dah nggih. Nggih, terima kasih banyak niki Odah ya sudah mau diajak ngobrol-ngobrol. Apalagi tiang nanti pasti akan melali mriki dah. Iya, ternyata hampir sama loh, tiang juga Odah hamil juga tetap menari. Iya. Semasih bisa menari, menari dah nggih. Semasih bisa menari, tetap menari. Tetap, yén pun hobi nika, nika pun senyum malih. Tetep menari, wénten yén ampun kangyang kan niki kalah ké niki ta. Oh, tapi nak nu tetep liu nak ngalih. Ditunggu-tunggu. Ditunggu-tunggu nanti PKB Arja RRI-nya bakal pentas dan astungkara Odah Rusni yang akan memainkan peran Likunya. Nggih dah, sekali lagi terima kasih banyak dah nggih atas waktunya. Teman-teman juga yang di rumah, terima kasih banyak dan jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, ingat like, share, and comment. Terima kasih banyak dan salam hore dulu dah. Salam hore, hore, dadah.